Welcome to Kingdom of Arakan TV. Rohingyar elómdar ókkol Amerika asé, Rohingyar elómdar Ostréliya asé, Rohingyar elómdar Keneda asé, Rohingyar elómdar Saudi Arob asé. Koumoré muúntu loi aññí elómdar Rohingyar, añár koumottú iín lager, añár koumottú ehón jihador okto óiye. Añár koumoré buzái, oinno koum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bála asó buli mone gorí, zetará biyaram susto loiyóre asé, taráre Allah cefa gorouk. Honó kiyar biyaram aiyér de endilla honó musibot aiyér de bái, endilla Allah e musibotoré dure rakouk. Bentahá cúkuriya, beci mocuwara ókkol diyaiyór. Hás gorí yián tó Moulana Iliyas sáfe kessú hotá hoiyé de dehá zar. Beci cúkuriya, muhím koumor hefazot, koumottú lage de hotá de asé, báiye hárottún mazé hoó. Allah toufik douk. Yián hoóidde, koumor elómdar ókkol, hás gorí mor báiyain, elómdar lage de hon hazolla ekkán hotá malumat gorá foribó. Elómdar honnánolla lage de, ehón Arkanor zominor elómdar kiyólla lage de, eén hoitó sailé Arkanor zominor elómdar, elóm olattún de asé, beelómittú aró jozbadi asé, buddí asé, héndilla de asé, taráttun fikir asé, iín hoçíyalla. Arkanor zominot mujahéd bonibolla, Arkanor zominot héndilla zodi elómdar ókkol mujahéd bonibolla goille de óito gile, e elómdar híbaye ki faida hásil gorí faribó? Beelómi uggúa zodi komandar bonodde óito gile, komandaror uore de asé bes komandar hone boni faribó? Héndilla 10 kelas, 12 kelas, héndilla digiri loiya fuain ókkol zodi eçe mujahédot cámil ói de óito gile, fua íbattú nolej asé, buddí asé, zana cíkka asé, fua híbare héndilla thaithel ola hamor mazé héndilla komandaror uore komandar banaibolla de asé, héndilla rasta bone, bomu boco banaibolla rasta bone. Fuain ín éçiyar hazor, elómdar, Rohingyar elómdar, haz yíanolla héçe lageddiya. Dusra nombor, Rohingya elómdar ókkol, Rohingya maincé izzot kodor goré, hárottót mazé manúic íbar tá bála óiyoré manúic solé, híbaye Rohingya ókkolóre yuniti goríyoré de asé, héndilla Arkanor zominor jihadi modot olla de asé, héndilla kontrol ókkol manúicoré gorí fare, elómdar íbar beci haz asé. Ói elómdar, Rohingya elómdar oçé lage, zeçé niki de asé, modot ogaira foóñsaibolla nizor koumoré buzái, yá gair koum ókkol héndilla Islam doula ókkolóre zaiyoré, buzáiyoré Arkanor zominor jihador moidanoré de asé totor gorí fare, elómdar íba hazot de, elómdar íba Rohingyar zorurotot lage de. Toi ze elómdare niki de asé Rohingyare cúri diyoré, gair koumor torika ektiyari de asé Rohingyare rasta dehá, elómdar íba Rohingyattú tó dorkar no, Rohingya hoóde íba musolman tó, musolmanottú héndilla elómdaror kiyór dorkar asé? Hotá yián tó buzá foribó báiyain. Allaye de asé beggúnoré nolej diyé, buzíbolla toufik diyé. Elómdar uitaré hoó ze elóm loiyoré de asé koumor faida gorí di fare. Koumor muúntu de asé ziyán ehón jongor, mani, ziyán mujahédor de asé moidani fil boinné, yíanor mazé faida gorí di fare de óito gile elómdar íbar dorkar de. Ze elómdare kolom loi loiyoré git gaiyé fán, folana de asé midiyaye yián hoiyé, dosona midiyaye yián hoiyé, folana decottún yián soler, dosona decottún yián soler, Rohingyattú ín no lager tó. Rohingyattún, Rohingyar mosla duniyair kunai kunaiye zodi Rohingyare eén gorí diyum, oón gorí diyum, eén gorí diyum, Rohingya ziín Bangladecor rifuzi boinné, tarár feçor kúrak fán dedde. Rohingyare neçibar zaga honókiye de asé nizor kún daliyoré loi no dibó. Yián Rohingyar murubbi ókkolóttu, Rohingyar elómdar ókkolóttu yián báfiyoré lon no accíl né? Rohingyar elómdar uitaré hoó ze niki de asé, Malai zuban buzíyoré, Malai zuban zaniyoré, Malai ókkolóttu de asé Rohingya jihadolla modot tani fare. Rohingya elómdar uitaré hoó Ingrazi zubanot Ingrazi hotá hoóiyoré Ingrazi koumottú modot aní fare. Rohingya elómdar uitaré hoó ze Arobi zuban foríyoré, Arobi zuban zaniyoré, Arobi koumottú de asé Rohingyar Jihador mustokbelore muúmikká thani fare. Ruáingga elomdar uitaré hoó, zibáye niki dase Urdu zuban foriyóre, Urdu zuban buzáiyoré, Urdu koumoré mani buzáiyoré dase modot ókkol Ruáingga jihadolla dase, Ruáingga self defense-olla dase modot thani fare. Zetará Ruáingga elomdar uitaré hoó, ze niki dase Bangla zuban zaniyoré Bangla koumoré buzái. Ruáingattú ki lagedde, Ruáingar fighter ókkolor dase takotoré zomai fare. Itaré hoóde Ruáingar elomdar. Yáttu héndilla noó, bazi ókkol ziíne niki Buddhist koum loiyoré Ruáingar elomdar ókkol bóle Buddhist koum loi milibólla, Buddhist koum loiyoré taalukat goríbolla, Buddhist koum loi gom táibolla. Iín kiyór elomdar? Iín ki? Iínor loi ki has asé dé elomdar iín loiyoré? Ó, 72 bosór ziín niki dase nizor koumoré dalala tabbe goríyoré, salaiyoré dase NVC card-ot foóñsai diyé. Ehón muúmikká zaiye nainga krasa boniyoré, FRC loiyoré Arkanor bútore táibolla elomdar iínor dorkar óiye dé. Ruáingar dase théngor gurát hon elomdare engori faní diyé dé asé? Honnót mazé Ruáingar right adde, Ruáingar bálai aní diyé dé elomdar honnúa íba? ICC, ICJ buli hoóiyoré Ruáingar elomdar ókkol duñijjé dé itará. OIC adde Bangladece mehénnot goríyoré Ruáinga harakat ókkol dekí iín dase duniyair kunor mazé bisar diyé dé, bisare ki goijjé yá? Homaz kom bisar diya báiye, bisare ki goijjé, Ruáingare ki gorí diyé, Ruáingare bad de deri. Hailla bínna dase ól benge hoói diyé dé noó fúnone, Bangladecót asé dé iínoré Bangladece nationality di félo. Bormare mariyoré dase itaráre dec yián loi diya foribó, ende noó hoówa. Tui zargán tattú mehénnot gorá no foribó, ó bazi ókkol elomdar, elomdar, elomdar. Kiyólla lagedde elomdar? Ziíne Ruáingar murubbi buli hoói, elomdar buli hoói, ziíne koumor muúntun mani dase lidari dawa gorér, koumolla ki goijjé, hone ki gorí diyé? Aziya 72 bosór foijjonto Ruáingar koum, Ruáinga koum dase 11-or alla, 11-or billa bonedde, 24 gónta laánot adde Ruáinga koumor uore dase genocide soledde. Hone genocide-ore sóli faijjó? Yá genocide nogoríbolla dase hone right aní di faijjó? Yá Ruáinga koumore mari féledde entú duizon basai faijjó? 2012-t nofailla, 78-ot mazé refugee boniyoré doriyat dháli dedde, toto basai nofailla. Yá dase 2016, 94, mani dase 94-ot mazé yó kessú gorí nofailla. Héndilla 82-r mazé yó kessú gorí nofailla. Hár ottór mazé dase Ruáinga koumore tokolif dedde, Ruáinga koumor elomdar ókkol MP boni boniyoré dase Ruáinga koumor lofiyoré Arkanor zominot táiye dé ítara ki gorí diyé dé? Ruáinga koumor nationality gán harí loi félaiyoré NVC card dóra diyé deri. Toóu Ruáinga koumor elomdar bóle dui sairor Mog hotá hoói zanilé mottor, Mog loiyoré mili zanilé mottor, Musolmanor zefor foicá háribolla kucíc accíl dé elomdar íin eri. Yá Ingilís hotá hoói zanilé hailla bínna dase, Ingrazi koum loiyoré tabbe goríyoré dase, Ruáinga koumor nosíbore bodola dase, Islam asé dé Islamore dase Kiristan banaibó deri. Ruáinga koumottún ehón elomdaror dorkar no, laçíddaror dorkar. Héndilla generalor dorkar. Héndilla dase hóndoiyar dorkar. Ruáinga koumor elomdar neeli aiyé ze hóndibálla. 10 kelácca héndilla, kolej foijja héndilla dase muhaddes ókkol, alem ókkol, mufti ókkol neeli aiyé sai moidanot. Hóndile amame dibolla toiyar óiye dé. Aleme dibolla toiyar óiye dé, mastor ókkol hozon goilló? Hóndibálla, mastor ókkol Amerikar doroza baijjór goi dé, híin aiyó na moidanot. Tuáñra aái no faille tuáñrar fuain ókkol doó na moidanot. Toi ena tuáñrare dase salute goríbo Ruáinga koume. Fáiccára, zongsára dase Ruáinga koumor right aní dódde beçain. Elomdar, elomdar buli hoi salute marat táke. Ruáinga koume hánnasun bekazor salute kiyá maró, dhebalot maró na? Salute ín dhebaloré do, gasóre mare do. Ijjot faiba. Ruáingga koumoré solút maradde yián goltí ókkol iín elómdar buli hoóiyoró. Honó elómdaror dorkar noó, elómdar ókkolé 1 miliyon tiya, 10 miliyon tiya, 100 lak tiya, 500 lak tiya Bormá koumoré hábar din, Ruáinggar mujahéd ókkol de asé, hotiya bái diyó. Zar zar boitta tete sai loi loi duñredde, mouka zeéñttor mazé mas foribarottú óiye, sai tarár íbat mazé gólibolla buli, Ruáingga koumoré muúntu rakíyoré, moidanoré muúntu rakí, sai loi loi duñrodde iín ki añára ónna fainné? Buijjí toó? Ehón buzír toó Ruáingga koumor elómdaror fikir. Ó báiyain, hók hotá hoilé beggín tita. Hók hotá bicí tita. Sóiyi roóre honíki aibálla kucíc nogorétto. Ruáinggar elómdar ókkol Amerika asé, Ruáinggar elómdar Ostréliya asé, Ruáinggar elómdar Keneda asé, Ruáinggar elómdar Saudi Arob asé. Koumoré muúntu loi aññí elómdar Ruáinggar, añár koumottú iín lager, añár koumottú ehón jihádor októ óiye. Añár koumoré buzái, oinno koumoré buzái, añár koumottú bajet lager, bajet dhola goijjé dé elómdar uggúa honnúa aiccé moidanor muúntu? Honnúa aiccé tabbe goríbolla agottú muúntu aiyé, ze decót táke hé decót tabbe goríbolla elómdar íba muúntu táke. Nizor koumor holla dibolla de asé muúntu nuaiyé. Hom az hom aiyé de iín dini elómdar ókkol zettáran din foijjé, Arkanor zobinot zettára moloi óiye. Zagir hái forok, zeén hái foribó forok, moloi ókkol aiccé de túra tára. Amam ókkol aiccé de, Bañal ókkol aiccé de. Bañal toó Bangla hotá, amam ókkol, añár decór amam ókkol aiccé de. Mastor ókkol hozon aiccó? Zetará kolej digiri loiyoró, mani de asé, Facebookot lekáleki gorór, koumoré bajet dibolla, koumoré fossór dibolla hozon aiccó muúntun?